la canción más romántica en español. Vivir así es morir de amor. ¿Recuerdas cuando esta canción te hizo creer en el amor? Cómo te extraño, mi amor, ¿por qué será? Me falta ¿O cuando le dedicaste esta otra a tu amada? Basta con oír solo unos segundos de estas canciones para que el corazón vuelva a una noche que creíamos perdida en el tiempo. Hoy vamos a viajar juntos a esos momentos en los que la música en español sabía decir lo que nosotros no nos animábamos. Canciones que hablaban de amores que empezaban con una mirada tímida o que terminaban con un adiós que aún duele un poco si lo pensamos demasiado. Quédate, porque seguro conoces más de una. 13. Algo de mí de Camilo Sesto. Y algo de mí. Tal vez recuerdes esa primera vez que escuchaste algo de mí en una radio de perillas, en la sala de tu casa, con olor a comida casera. Aquella versión de Camilo Sesto sonaba distinto. Él era joven, intenso, con esa forma de cantar que parecía confesión más que canción. Quiero vivir. Aún éramos jóvenes, pero esa frase se te quedó clavada. No habíamos perdido tanto todavía, pero intuíamos que la vida iba a cobrarnos cosas importantes. En aquellos inicios de la década de los 70, el mundo cambiaba rápido, pero las casas seguían llenas de silencios, de amores callados, de sacrificios. Y esta balada llegó justo a ese rincón del alma donde uno guarda lo que no dice en voz alta. Hay un sitio para ti. Hoy, cuando volvemos a oírla, ya no pensamos solo en un amor perdido. Pensamos en cada parte de nosotros que dejamos en el camino, en el trabajo, en la familia, en las decisiones que tomamos. Y descubrimos que algo de nosotros se fue, pero se hizo más grande con cada golpe de la vida. Antes de continuar, nos gustaría conocerte un poco mejor. ¿Desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. Sigamos. 12. La nave del olvido de José José. espera un poco, un poquito. Bastaban esas palabras para que el corazón se encogiera, al menos por unos instantes. José José todavía no era leyenda, pero con la nave del olvido empezó a convertirse en la voz de los hombres que no se atrevían a suplicar en voz alta. Para llevarte mi felicidad. En aquellos años a los hombres les enseñaban a aguantar, a no rogar, y sin embargo uno escuchaba esta balada y se reconocía en ella. ¿Cuántas veces sentimos que una relación se iba acabando y solo queríamos un poco más de tiempo? Las radios la ponían a todas horas, en las cocinas, mientras se lavaban los trastes, en las cantinas, entre conversación y conversación, en las fiestas, cuando la noche se volvía más seria. Me moriría si te vas, espera. Muchos recuerdan haberla dedicado con miedo, sobre todo cuando ya se veía venir el adiós. Otros la oyeron en silencio, sin animarse a decir nada, dejando que fuera José José quien rogara por ellos. Y con el paso de los años, la nave del olvido dejó de ser solo una canción de pareja, empezó a sonar como una súplica a la vida misma. Deja tu like si te gusta al menos una canción de José José. 11. Y volveré de Los Ángeles Negros. Las fiestas de tu juventud tenían un momento obligatorio: poner Y volveré de Los Ángeles Negros y dejarse llevar por la melodía, con una introducción melancólica que hacía que todos bajaran un poco la voz y prestaran atención. En una época en la que la distancia era dura de verdad, esta promesa era un salvavidas. Los que se iban a otra ciudad, a otro país, se aferraban a esas palabras, y los que se quedaban también. Amor a Dios. Los Ángeles Negros tenían ese sonido profundo, lleno de eco, que parecía venir desde un pozo de recuerdos. No era solo una canción de amor, era el retrato de una generación que tenía que separarse por necesidad, no por gusto. En terminales de autobús, en aeropuertos pequeños, en estaciones de tren, esta canción sonaba en las rocolas mientras alguien se despedía. Un abrazo fuerte, y por dentro, el verso de Volveré repitiéndose como plegaria. Y volveré. No muchos lo saben, pero la canción no era totalmente original de ellos, más bien, era una versión en español de la canción francesa Emporte Moi, del cantante Alain Barrière. Sin embargo, la versión de Los Ángeles Negros fue por lejos la más escuchada en nuestros países. Hoy, cuando la escuchamos con unos cuantos años más encima, pensamos en los que ya no regresaron, y también en las veces que hemos vuelto. 10. Tu cabeza en mi hombro de Enrique Guzmán. Tu cabeza en mí. Antes de las grandes tragedias amorosas, el amor era eso, una cabeza apoyada en el hombro.
El tema llegó cuando el romance todavía se vivía con timidez en cines de barrio, parques y paseos. La versión de Enrique Guzmán se volvió parte del despertar sentimental de miles de muchachos. No hablaba de juramentos eternos ni de pasiones desbordadas, solo de ese gesto pequeño que lo decía todo sin palabras. Quiero tener tus labios. En los cines, cuando la luz se apagaba, los jóvenes estaban más pendientes de si su amada se recargaba en su hombro que en la película, y esta canción era el guión perfecto de ese momento. En México se volvió un clásico inmediato. Se escuchaba en serenatas, en programas de televisión, en radios familiares. Las chicas suspiraban y los muchachos soñaban con ser el dueño de ese hombro elegido. Quiero saber si no hay... Y a pesar de que los años pasen, sigue guardando un mensaje puro y universal. Al final, amar también es eso, ser hombro para los tuyos, una y otra vez. 9. Como yo te amo de Rafael. Como yo te amo. Rafael no pedía permiso para sentir de manera intensa y pura, y en esta ocasión declaraba su amor como si fuera ley. Y al escucharlo, te preguntabas si alguna vez habías amado con tanta seguridad. A finales de la década de los 70, ya sabíamos que el amor no era tan sencillo como en las películas. Habíamos vivido decepciones, silencios, orgullos, y de pronto llegaba esta balada que decía, aún así, mi manera de amar es única. En serenatas, como yo te amo era la carta fuerte. Era para los valientes, para los que se atrevían a plantarse bajo una ventana y apostar todo a una sola declaración. Si la respuesta era sí, empezaba una historia. Si era no, al menos te ibas con la certeza de haber dado la cara. No muchos recuerdan este dato, y es que hubo una versión anterior de la canción grabada por Rocío Jurado en su álbum Señora, pero el tiempo puso la versión de Rafael como la más reconocida de todas. Yo te amo tanto, yo te amo tanto, yo. Muchos la usaron para reconquistar, otros para despedirse, porque también se puede decir, nadie te amará como yo justo antes de aceptar que es momento de soltar. 8. Detalles de Roberto Carlos. Detalles tan pequeños de los dos. Roberto Carlos es de esos genios que nunca necesitó gritar para dejar una marca profunda. En Detalles, se metió al estudio y nos habló en voz baja de algo que todos conocemos bien, esas pequeñas cosas que se quedan para siempre. Tú vas a acordarte de mí. Cuando esta balada empezó a sonar, ya se hablaba mucho de amor, pero pocas canciones se detenían en lo cotidiano, en una risa, un perfume, una canción compartida. Él nos dijo que, aunque la vida siguiera, habría detalles imposibles de borrar. Lo más duro y hermoso a la vez era esa idea de que, aunque ella estuviera con otro, habría cosas tuyas que la acompañarían sin que pudiera evitarlo. La canción hablaba de orgullo herido, pero también verdad simple, nadie sale ileso de un amor sincero. No vayas a decir mi nombre sin querer. Ahora, cuando suena Detalles, entendemos que nuestra historia está hecha, sobre todo, de esas pequeñas cosas que nunca se van del todo. ¿Cuál es tu canción de amor favorita? Déjala en comentarios para que todos la escuchemos. 7. Me olvidé de vivir de Julio Iglesias. Me olvidé de vivir. Hay canciones que solo se entienden a fondo con los años, y sin duda, Me olvidé de vivir de Julio Iglesias es una de esas. De joven podías cantarla y quizá no te dolía tanto. Hoy, las palabras pesan de otra forma. A finales de la década de los 70, muchos hombres ya vivían atrapados en esa carrera. Trabajo, cuentas, responsabilidades, poco tiempo para sentir. Julio Iglesias lo puso en palabras que sonaban como una confesión universal. Perdí sin querer lo mejor. Al principio, parecía la historia de un artista que lo tenía todo y aún así estaba vacío, pero poco a poco nosotros empezamos a reconocernos en esos versos, porque, sin aclamaciones ni aplausos, también habíamos sacrificado momentos importantes. Más de uno escuchó esta canción al llegar de noche a casa, viendo a los hijos dormidos, preguntándose en qué momento habían crecido tanto. Ya no soy como ayer, ya no sé. Sin embargo, su mensaje no solo está ahí para doler, sino también para enseñarnos. Nos recuerda que, aunque haya camino andado, todavía estás a tiempo de recuperar cosas sencillas. Una charla sin prisa, una tarde tranquila, una canción escuchada de principio a fin. Y eso, a esta altura de la vida, vale oro. 6. Porque yo te amo de Sandro. Tus labios de rubí, de rojo carmen.
Los Te amo de Sandro no eran una declaración de amor cualquiera, más bien sonaba a incendio, un corazón que no aguanta más el secreto. Él no era el galán perfecto y pulcro que gustaba a los padres, era el ídolo que hacía gritar a las muchachas y fruncir el ceño a más de un adulto, pero fue justo eso lo que lo llevó a la cima. Y yo que estoy aquí, sentado frente a ti. Su tema, Porque yo te amo, llegó a finales de la década de los 60, cuando el mundo empezaba a hablar de libertad, de romper moldes. Y Sandro fue, para muchos, la puerta de entrada a un amor menos tímido, más apasionado. Su forma de moverse, de mirar, de pronunciar cada palabra, era casi un escándalo en salas familiares, pero los jóvenes lo miraban y sentían que, por fin, alguien decía en voz alta lo que solo se atrevían a pensar. Total, ¿qué más me da? Ya sé que Esta canción fue la banda sonora de noviazgos intensos, de cartas largas, de citas a escondidas. Cada te amo parecía definitivo, como si no hubiera nada más después de ese momento. 5. ¿Cómo te extraño mi amor de Leo Dan? cómo te extraño, mi amor, ¿por qué será? Me falta En esa sola pregunta, Leo Dan resumió algo que millones de personas sentían y no sabían explicar. A mediados de la década de los 60, muchas familias latinoamericanas empezaban a conocer la separación por trabajo, por migración, por necesidad. Padres que se iban fuera, hijos que se quedaban con los abuelos, parejas distanciadas por kilómetros de carretera. Esta canción se volvió el fondo musical de cartas que tardaban semanas, de llamadas breves hechas desde casetas, de fotografías guardadas en la cartera. divino. Pronto tienes En las casas, sonaba todas las tardes mientras se cocinaba o se barría el patio. Parecía una melodía sencilla, pero hacía suspirar más hondo, y si bien éramos demasiado jóvenes para entenderla del todo, despertó en nosotros ese sentimiento de nostalgia al extrañar a alguien que ya no estaba. Y lo más increíble de todo es que está basado en una historia real. Según contó el propio Leo Dan, la canción nace de una experiencia real. Él esperaba encontrarse con una reportera brasileña llamada Soraya, con quien había tenido un breve vínculo cuando filmaba una película. Leo Dan, tan sentimental como siempre, sufrió ese rompimiento y luego lo convirtió en música. Pronto tienes que volver. Aunque la canción duele, también es un recordatorio de que has querido tanto, que el corazón aprendió el arte de extrañar sin romperse del todo. 4. Murió la flor de los ángeles negros. Oír tu voz, sentir tu amor. Cuando los ángeles negros cantaban este tema, la tristeza, de alguna manera, se volvía hermosa. A inicios de la década de los 70, esta canción llegó como una revelación dura. El amor no solo se promete, también se acaba. Lo que un día fue color y perfume, puede marchitarse. La podíamos escuchar en rocolas de cantinas, en radios nocturnas, en casas sencillas, porque sonaba en todos lados. Hombres con el vaso en la mano miraban al vacío mientras la escuchaban, sintiendo que esa flor era parte de su propia historia. Murió la flor. Sabían que no hablaba solo de romance, también podía ser el final de una etapa, de un sueño, de una oportunidad. Con los años, entendimos mejor su letra, porque también vimos morir varias flores, ilusiones, proyectos, relaciones, fuerzas. Sin embargo, aprendimos que la vida siempre hace crecer otras nuevas. Su mensaje hoy cobra un nuevo sentido, porque ahora no solo pensamos en aquello que perdimos, sino también en aquello que floreció después, gracias a esos finales que parecían definitivos y solo eran el inicio de otra cosa. Suscríbete al canal si te gustan las canciones que hablan de amor. 3. Vivir así es morir de amor, de Camilo VI. Vivir así es morir de amor. En plena juventud, cuando el corazón manda más que la razón, llegó Camilo VI una vez más diciendo una frase que quedaría grabada en la historia de la música en español. Vivir así es morir de amor. Aquel joven de pelo largo y pantalones acampanados cantaría al amor como nadie más lo había hecho, desde la pena y el sufrimiento, pero también desde la esperanza. Es por eso que mi alma llora. Esta canción se convirtió en el estandarte del drama amoroso bien llevado. Si te dejaban, dolía como si realmente te murieras un poco cada día. Si estabas enamorado, la cantabas a todo pulmón, como una especie de advertencia. Padres y mayores decían que eran exageraciones, pero para nosotros no lo eran. Un mensaje no respondido, una cita fallida, una mirada fría, y esta canción parecía escrita exactamente para ese dolor. Ya no puedo más. Siempre se repite
misma Vivir así es morir de amor es el mejor ejemplo de cómo el dolor puede convertirse en arte. Y si bien ya no la vivimos con la misma angustia, nos conecta con ese joven que fuimos alguna vez, al que no le daba miedo sentirlo todo al máximo. 2. ¿Y cómo es él? De José Luis Perales. ¿Cómo es él? ¿En qué lugar? ¿Y cómo es él? En esa pregunta hay celos, dolor, curiosidad y una dignidad herida que muchos hombres de nuestra generación conocieron bien. A inicios de la década de los 80, José Luis Perales puso voz a algo de lo que casi nadie hablaba. ¿Qué se siente saber que la mujer que amas se enamoró de otro? Sin gritos, sin insultos, solo con una calma amarga. Que no sospeche que has llorado. No son preguntas de novela, son las que cualquiera se hace cuando ve que perdió su lugar en el corazón que ama. En casas, bares, camiones, esta balada sonaba como una especie de confesión colectiva. Más de uno la cantó con rabia contenida, otros con tristeza resignada. Que me ha robado. Quizás recuerdes esto, y es que muchos teorizaron que Perales no le cantaba a su pareja, sino a su hija, quien había encontrado el amor y se había alejado. Pero más allá del verdadero mensaje, sigue doliendo años después, porque su mensaje de amor y pérdida se mantiene intacto, pero también es una muestra de cómo podemos seguir adelante a pesar de todo. 1. El triste de José José. Qué triste fue decirnos adiós. Hay imágenes que no se borran, y José José, de traje claro, en aquel festival de la canción en la capital mexicana, es exactamente eso, una imagen inmortal, la televisión en blanco y negro, tu familia reunida en la sala. Y de pronto, el silencio absoluto cuando empezó a cantar El Triste. Qué triste. Luce todo así. No hacía falta haber vivido un gran amor para entender lo que estaba pasando. Había algo en su voz que te sacudía por dentro, aunque fueras un joven que apenas empezaba a conocer la vida. José José no ganó el primer lugar aquel día, pero paradójicamente, él fue el verdadero triunfador. Muchos todavía recuerdan haber dicho, ¿cómo es posible que no haya ganado? La canción, sin trofeo alguno, se quedó con algo más importante: el corazón de toda una generación. El Triste acompañó desamores juveniles, pero con los años se volvió mucho más que eso. Estuvo presente en funerales, en velorios, en despedidas definitivas, en noches de soledad mirando el techo. Podido ayudarme a vivir. Mientras una canción como El Triste todavía te mueva por dentro, significa que ese muchacho que fuiste alguna vez sigue vivo, en algún rincón de tu memoria, escuchando la misma voz, el mismo verso, con el mismo nudo en la garganta. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.